Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine encore, comme d'habitude, dans l'émission Koz pou nou. Le Koz pou nou, la plus vieille des émissions de la chaîne, puisque le Koz pou nou a plus de 10 ans maintenant. Et tous les semaines, depuis 10 ans, on a le plaisir de recevoir quelqu'un qui vient chanter avec nous, qui vient fredonner avec nous, non pas en playback ou chante dan posh, comme il dit, hein, mais chante vraiment en live. Et aujourd'hui, nou na le plaisir, enfin, nou nora le plaisir, parce que avèk zot osi, avèk moin, et puis après, Calix osi avèk moin, à côté, de prézant azot sèt artis-la. Alors, Calix, koman i lé ? Ben, sa va, Jean-Claude. Sa va ? Toujours le plaisir d'accueillir des artistes ici, Bassin Labou. Hein, surtout, nou, sé konm kat sézon isi, nou, Ah, nou, sé kat sézon ? Ben oui, la, la flèr. Ah oui, ben sa, sé le mois de novembre, donk sé pou sa ke na dé flèr, la, tousa, normal. Apré, le fruit dèrièr. Tout de suite apré, sé le fruit. Ouais, pou le mois de décembre. Calix, dopi talèr, nou koz, nou koz, nou koz, mé nou koné pa ankor l'artis ke nou resoi zordi, la. Oui, ben, nou va dékouvrir, la. Ah ouais, hein. Nou sa dékouvrir, i paré li sé santimantal. Ouais, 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 ouais. Eh, i paré ke ou lantann, koté Jean, nou lavé in ti pé la banane osi, ou non ? Ou koné banane, té koif avèk in banane devan, anfin, té apèl sa la banane, puiske lavé in krèt, tu vois. Oui, té kopié si tout zartis, dayèr, la koifir. Ouais, ou lavé sa, ou, avan ? Ma lavé in ti bout, ben, in ti sanblan. Moin, ma zamé u, moin. Dopi mi lé né, o milié, moin. Mé le sové mèm, té drès tousèl. Té drès tousèl, hein. Nou na le plaisir d'avoir avèk nou, la, Elvis. Koman sa va, Elvis ? Ben, bonjour, Jean-Claude. Bonjour, Calix. Ben, sa va, sa va, dousman. Sa va. Fé plézir, oh, Calix lé la avèk nou zordi dan nout émision, hein. Ah, ben, ékout, ma la di ali talèr la, hein, promié foi mi voi Calix, mi voi ali toujour atravèr la télé, an fèt. É la, zordi, mi voi ali pou de vré, ben, i fé plézir. Ben, lé gayar, alor, nou na in ti pé le van la, parske, bon, zordi, lé in pé vanteux, hein. Ouais, ben. Ouais, na rienk Malbar té la, bann Malbar, i paré lé vantar, zordi, lé vanteux. É ou koné kosa, Elvis ? Anfin, nou parl de la banane talèr, parske Elvis, èske sé vréman out non d'artis oubien si sé out non, out non ? Non, ben, an fèt, sé mon vré prénon, sa. Ou apèl Elvis ? Ben, momon la ésplik amoin, a lépok, la di, mon papa lavé parti rogard in film Elvis Presley o sinéma. É momon té atann amoin. Hein. Donk, ben, kom li lé né, la di, ben, li sa mèt son garson Elvis. Ah ouais. Donk, sé li vré fami, momon. É donk, é sé vré. Sé mon vré prénon. Voilà. É sé vré pou sa ke ou yèm la mizik konmsa osi, kisa i lé ? Ah, ben, sé manké, sé manké. Hein, hein. Sé manké. Ouais, ouais, Calix, néna dé shoz prédestiné konmsa, hein. Sétadir ke, oui, sé sir, sé sir. Marmay, dopi lé né, dopi dan le vant, i koné sa fé la mizik. Ben, ben. Déza, i komans mèt ali le non d'in artis. Voilà. Ben, hein ? Son papa la vi le film la. Hein. Apré, la mèt ali Elvis, li lé in artis mèm. Ah, li lé in artis mèm. Alor, Elvis, ésplik anou, nou lé dan lémision Koz pou nou la, hein, zordi, sèt aprémidi, isi mèm, Bassin Labou, hein. Nou sa parl in ti pé de shoz ke lézot ne font pas forcément dans la télé ou ailleurs, sétadir ke ou sa parl kékshoz, ou sa parl d'une chanson, d'une musique ke, Calix, eskiz amoin, mé mi pans ke lé devenu prèsk tabou tèlman ke mi antann pi ditou. Ou koné sé koi ? Ben, mi devine in ti pé parske le tèm, sé shanson, sé plis slow, koi. Slow. Santimantal, slow. Santimantal, slow. Hein ? Ouais, ouais. Mé sa, mi koné pa, i dans pi sa. Dans pi, demoun i dans tousèl. Lé vré, lé vré, lé vré. Elvis, poukoi ou la désidé de fèr du slow ? Ben, an fèt, Esplik amoin. Ben non, ben, sa sé in éta d'espri, an fèt, Hein, hein. kont la shanj d'univèr. Ouais. É dèrnièrman, débu de lané, mavé fé troi tit lokal, hein. Du séga. Voilà, du séga, du romans maloya. É, ben, kom mi èm bien slow osi. Mi di, ma shanj in kou d'univèr. Ouais, ouais. Apré, ma rovni o lokal solman. Ouais, ouais, ouais. Mé mi èm bien tanzantan fé in slow, moin. Mé Elvis té fé slow osi, hein. Ah, ouais. Bokou. Tout à fait. Bokou. Anfin, Elvis, mi di Elvis, le Elvis shantèr amérikin, la, hein. Oui. Hein, du Tennessee, konmsa i apèl, té abit laba, non ? Anfin, an Amérik, laba, lot koté laba, la, hein, ouais, hein. Oui. Ben voilà, hein, Elvis. É... Donk voilà, ben, kom mi di aou, Jean-Claude, eskiz amoin, é, ben, ékout, sé atravèr bann shanson, si i fé pas in ti mésaz d'amour, in pé dan le kèr demoun. Très sentimental, ou ? Tan mié. Ah, mi ador, oui, oui, oui. Hein, hein. Ouais, ouais, ouais. Oui. Li èm dans a dé. Tout à fait. Hein, la fine pèrd sa, konm la, an pèrdision, marmay konm la, lé domaz, marmay konm la, laba. Le group a Hakim, hein, le group a Hakim. Hakim, koman i apèl le group la ? Hein ? Double Tune. Ou la vi, ou déza, ou la anmèrdé pou di le non. Ah oui, oui. Alor, demann pa zot alé dans a dé. Ouais. Hein ? Demann pa zot alé invit in ti madam dansé in slow konmsa. Mi koné pa si i gingn ankor, hein. Ouais. De tout fason, lontan, Calix té gingn, mé Calix avan lavé in afèr dan posh, li, demann ali, ouais. Kosa lavé dan posh, Calix ? Mèt touzour dé, troi gous lay dan posh, apré i plis touzour, le pèr i fé. Sé vré ? Eh oui. Èl di konmsa, kan i ariv a koté le ti mamzèl, li di konmsa, « Vous dansez, mademoiselle ? » Oui. Madam, mamzèl i di, « Non, li dans pa la. » la. Ouais. Trap la min dan son posh, donn dé kout la, la, li la di konmsa, mé plis touzour, alor. Ah ouais. Bin. Lé vré, sa, in. Oui, sa, sé, sa, sé in mit ou réalité, sa ? Sé réalité. In zour, ma di, tantine, ma invit ali pou dansé. Li komans rogard amoin konmsa, mi di, madam, mi di, madam, mèm si té in madmoizèl, par rèspé, mi di, madam, pa demann an mariaz ma fé aou la, ma di aou in ti dans. Li di amoin, mèm pa réponn. Sé konmsi ou la zéli. Oui, konmsa. É la, Elvis, i vé kroir ke li la rofé slo, pétèt ke va romarshé, pétèt mèm si li na d'éspoir, pétèt mintnan kan nou va alé, nou va sorti, nou nora in ti pé de slo osi, kisa i koné. Tout à fait, voilà. Ouais, ouais. La ariv aou dèrnièrman, sa, de fèr du slo, la. Voilà, voilà. Hein ? Non, bin, an fèt, mi konpoz slo osi, moin, konm mi di aou. Mé sèlman, la, an se moman, sé in éta d'éspri ke mi lé dedan. Ouais, ouais, voilà. Ouais, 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 ouais. Sé in pasaz ke mi lé dedan. É apré, mi pans ke ma rovnir mon lokal. Hein, hein, bin oui, dakor, alor, voilà. Ok. Nou va alé tout de suit avèk in slo la ke nou va fé la tout de suit, la, nou dé. É le promié morso, i apèl koman se morso-la ? El Matan. El Matan, hein. Ouais. Lé jenn ou lé vié, se morso-la ? Sétadir ke na trè lontan k'ou la ékri se morso-la ? Ah, si, na trè, trè lontan, sa, na plis de 5 an. Na plis de 5 an. Ah oui, na plis de 5 an. É poukoi la mèt ali sou le koud, konmsa, ou la apiyé avèk le koud ? Parske, fé atansion, le van, i pran dedan, i va. Koné, na in pé le van la, aktièlman, la. Oui, oui, oui. Ou antann le van dan le mikro déza, hein, eskiz anou, sé parske nou lé a lékstérièr, hein. Nou lé lé sèl, pétèt, ouais, na de fé tout. É nou lé lé sèl ki oz fèr dé zémision konmsa a lékstérièr, hein, parske lé pa konpliké. Nou va salié Richard ki lé an studio de lot koté laba, an réji de lot koté laba, é ki éséy, dan la mezir du posib, de kal in ti pé le son é tousa. Anfin, le son é le van osi dan lé mikro, hein. É poukoi ou la atann otan de tan pou sortir lé slo la, si ou té ékri, ou lavé ékri sa dopi 5 an ? Bin, an fèt, konm mi di aou, na lontan mi konpoz, moin. Mé le bann slo té la, li, an fèt, mi té shant la kaz, moin, sa, an fin de kont. É apré, konm mi di aou la, dési dan Kanal Austral, dési de podium la. Sé plis bann morso i fé bouz demoun. Hein, bann morso lokal, lé romans maloya, lé séga love, et cetera. Mé la, par kont, mi di, ma avans in ti kou devan. Épi, dakor, voilà, koi. Zordi, donk, mi prézant aou le bann slo. É bon, nou fé tout de suit se promié morso, i apèl El Matan. El Matan. Lé bon, alé, lé parti, alé pa, ékout sa ziska la fin. Si zot i vé dans in ti pé dan le salon ou sou la varang, zot i pé, épi nou rovien apré. Je serai si tu m'entends. Si tu le veux, je serai ton roi. Je te ferai ma douce reine, avec ton visage d'angélique. Je t'inventerai un autre monde où tu voyageras en première. Tu vivras comme tu l'entendras, et je ferai toutes tes siennes, ma douce reine, ma petite reine, ma douce reine. Oui, tu es ma reine. Comme une plante, non, il ne faut pas, il ne faut pas que tu t'égrènes. Avec ton cœur de porcelaine, je ne veux pas que tu te brises. Comme une étoile, tu brilleras dans ton royaume où tu régneras. À tes pieds, les gens s'inviteront en te tenant la main bien haut, ma petite reine, ma douce reine, ma petite reine. Oui, tu es ma reine. Toi, aimer, c'est de partager. Tu ne renonces jamais. Tu es toujours en première ligne. Oui, tu ne renonces jamais. Pour toi, aimer, c'est de partager. Oh. Ma petite reine, tu es ma reine. Ma petite reine. Ében, nou rovoila apré se morso, El Matan. El Matan. El Matan. Calix, ah, osi té ékri dé slow avan ? Non, mé té ékout. Ou té ékout, té ékri pa, in ? Té ékout. Non, mé kan ou té in ti pé amoureux, tousa, ou té ékri pa in pé ? Dan la tèt, dan le kèr, oui, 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 oui. Ouais, ouais. Ki d'antre nou, la, in, la pa ékri in zour ou lot in ti, dé, troi ti tèks, dé, troi ti lign, in ? Oui, dé, troi ti mo d'amour. Ouais, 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 ouais. Lé vré, sa. Lé vré. Le slow est presque à la limite de la poésie. Lé vré ? Sé vré. Sé vré. Ouais. An fèt, sé in poézi shanté. Voilà. In ? Sé la poézi an shanson. Voilà. É si moin té in ti pé kiré, moin noré di sété prèsk in oméli. In, koman banna i lir la Bib, i shant an mèm tan, la, in. Ou la fayi, ou, parske 25 an té dan légliz, ouais. Ouais, moin té 25 an légliz, mé ma zamé lir la Bib an shantan, in. Oui. Mé ou koné, kan ou lé amoureux, ou ékri dé tèks, épi apré, ou lir ali, i apèl sa salmodié. Salmodié, oui, le tèks. Sétadir mèt le tèks an shanson, in. Exactement. Ében, le slow, sé in ti pé parèy, sof ke ou mèt le tèks an shanson é ou rajout la mizik apré avèk. Exactement. In ? É donk, mi, talèr ma vi aou pran la gitar, parske ou na déza in gitar a koté ou, la, la, é sé ou mèm ki mèt la mizik dési, alor ? Tout à fait. Bin, mi konpoz, mi ékri, mi intèrprèt. Sé moin mèm ki fé tout. Ouais, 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 ouais. In, donk, lé pli fasil pou ou. Bin oui, voilà. Ouais, alor, Calix, sa domann in afèr, moin, la. Èske li konpoz le matin, le midi ou le soir ? Ah, lèr ou la fin, lèr ou la pa fin, kèl èr ? Ou li la soif pou lapéro. Ah, néna sa osi. Sé klèr osi. An fèt, ouais, vréman, lé zan i kroi pa tro, mé i paré k'i na dé moman pou konpozé dan la zourné. An fèt, non, la poin moman partikilié, zistoman. Non, mé si i réfléshi bien. Sa, par égzanp, mi vé dir osi la, mi di, mi ariv mon kaz, mi sava ékri, rien i sort. Ah ouais ? I fo ou lé dan in éta d'éspri, anfin, moin, mi lé konmsa, in. I fo mi lé dan in éta d'éspri, é mi anfèrm amoin dan la shanm. Ouais. Oubien défoi, i pé arivé ke in trik la mark aou. I pé èt ninport koi, in, in afèr la vi dan shemin, é in trik la i pas dan fami, i dépan, in. I sifi la toush aou, é ou lé pa insansib. Donk, moin, mi anfèrm amoin dan la shanm, é la, bin, dé shoz i sort. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Mé ou ékri pa pou dir ou ékri. Amoin, an fèt, sé in resanti. I doi vnir otomatikman konmsa, in. Sé in resanti. Èske kèlkefoi, na dé zan ki apèl aou, épi di konmsa, bin, ékout, mi néna in ti sizé la, èske ou pé ékri kékshoz pou moin ? Non, pou linstan, non. Pou linstan, non. Pou linstan, tout sak ou ékri, sé out véki aou prèsk. Ouais, sé, voilà, égzak. In ? Sé mon resanti. Pure imagination, fiction oubien réalité ? Sé, bin, an fèt, sé sak mi voi dovan moin. Ouais, ouais. Sé sak i pas otour de moin. Sé in pé Sé sa i inspir amoin. In imaz, in imaz ou la vi. Voilà, égzaktoman. La, par égzanp, ou la vi in pé la montagn, bananié. Par égzanp, voilà. La, ouais, out kaz, ou fèrm aou dan la shanm la, ou imazine sa, koman mi sa transform. Voilà. An fin de kont, sé in vizion de la vi, sé in fason d'èt. Ouais, ouais. Sé in resanti. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Moin, mi lé konmsa. Ouais, ouais, ouais. Ou la pankor sort okin album sur les bandes slow aktièlman, okin morso anrozistré ? Non. Non, pa ankor, in. Aktièlman, lé promié morso anrozistré ke nou néna, sé lé morso ke nou la fé zordi, la, Calix, in. Épi, sé sa, in. Épi, ma fini dé foi Kanal Austral. Ouais, ouais. La promièr foi, kan lété ankor a Chambonne. Ouais. In ? Il y a quelques années de cela. Ah oui, ouais, nou lavé fé dé anrozistrman laba. Ouais, ouais. É apré, la, dèrnièrman, la, nou la fé troi. Ouais. É anba, la. Ouais, avèk Richard, avèk Richard, de lot koté, la, dan la zone industrielle, anba, dan le nouvo studio. Voilà. É la, sé la troizièm. É la, isi, mintnan osi, bin, sé laba a lékstérièr, isi, ousa ou antann bann ti poul antrinn kriyé dosou, la, in, dan la natir, sheval antrinn bèz in kou d'pié dan la tol. Mé la, na linspirasion, té la, par kont. In ? Oui. Atann, i inspir bien, la. Ah, oui, épi dan la rivièr, la, la fine imazine in afèr, la. Oui. Voilà. In, la, pétèt aswar, li anfèrm ali dan la shanm, la. Di ali anfèrm pa ali de double clé, in, parske on ne sait jamais, in. Oui. Voilà. Ok. Sak nou va fé, sé ke nou va pétèt ankor fé in ot ti morso, Calix, kosa ou di, hein ? Oui. É ou la vi, kan nou té fé morso la, Calix i sort la, i sava laba, i sa dansé, li. Oui. Bin, na Julie lot koté laba, la, i sa dans in kou, ah bin, lé bien, lé bien. Voilà, voilà. I fé mazine Calix son jenn tan, sa, mi pans. Ah, oui, mé Calix la touzour été jenn, é son tan la zamé viéyi antretan. Bin, ékout, tan mié. Tan mié, tan mié. É le morso i apèl koman ? Ma douce reine. Ma douce reine, hein, le morso lé an la mineur. An la mineur. Ah, pou lé zartis ki, bin, lé mizisien ki ékout anou, défoi, de tanzantan, lé bon de donn la promièr not konmsa. Sé vré. É apré, azot i trouv le rès. Lé vré, lé vré. Ouais, sé parèy, konmsa, manzé, la. Ou donn la kuiyèr. Ouais, apré, la, sé parti. Tout i ariv dèrièr. Voilà. Ok, alor. Nou fé sa ansanm tout de suit ? Lé bon. Bon, Calix, mi sa dans in ti pé. Lé bon, mi sa larg amoin la. Lé bon, alor. Alé, lé parti. Je sais que tu m'aimes, je sais que tu veux de moi. Alors, approche-toi de moi. Je voudrais sentir encore ton corps contre mon corps et tes mains sur ma peau. On se connaît jusqu'au bout des doigts. On se complète, on se comprend. Nous deux, c'est plus qu'une histoire d'amour. C'est un besoin de l'autre. On a tellement de choses à se dire et tellement de choses à se montrer. Il y a tellement de choses qui nous lient. Oh. Prends-moi la main, viens, je t'emmènerai. Je t'emmènerai sur mon chemin. La vie a voulu que tu sois à moi. Personne ne nous séparera. Tout en haut, le soleil brille si fort. Et dans le ciel bleu, les oiseaux qui chantent. Les étoiles illuminent, c'est merveilleux. Et notre amour qui se vit. On n'a plus grand-chose à se dire. Oh. On a tellement de choses à se dire et tellement de choses à se montrer. Il y a tellement de choses qui nous lient, tu sais cela, tu sais cela, tu sais cela. Oh. Ében, Calix, nou lé ankor la, troizièm parti, dernièr parti osi de lémision Koz pou nou, ousa nou na le plézir d'avoir Elvis zordi ki koz in ti pé pou nou. Bin, in ti pé, in bon pé, parske si nou parl de slow, de mizik santimantal, nou na de shoz a dir, in. Morso pou krashé, la fé. Ah ouais ? Ah oui. Krashé dan in ot morso ? Bin non, dé slow konmsa, konbien ou la ékri konmsa, la ? Bin, an fèt, la totalité, koman dirais-je, tout mon bann konpozision, in, é bann lokal, tout konpri, in, néna apépré in trantèn de morso. Une trentaine. É slow, pétèt apépré in kinzèn. Ah ouais, prèsk 50 %, la moitié de bann konpozision, sé dé slow. É donk, le slow, i kont bokou pou ou, alor, in ? Exact. Ouais, ouais, ouais. Mé sé, ma la komansé o débi, kan moin té pli jenn, la. Ma la fé in pé la bas. Apré, ma la shant in pé Radio Crochet. É kan moin té fé Radio Crochet, zistoman, moin té fé slow. Ouais, ouais. Voilà, a lépok, in. É la, mintnan, ou la shant in ti pé osi dan lé zorkès ? Si. In ti pé shantèr d'orkès. Shantèr de bal, i apèl sa, non ? Dan lorkès, moin la plito zoué la bas. Ah, plito zoué la bas. Voilà. Ouais, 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 sé plito basis. Ou la pa parti tro an avan pou shanté in ti pé, ou alor ? Bin, an fèt, mi èm pa tro, moin, lé bizar sak mi sa di la, in. Mi èm pa tro mèt amoin an avan, moin. Ouais, ouais. Mé, bin, mi shant, fo bien mi lé dovan. Ouais, ouais. Donk, mi lé dovan. Dakor, alor. Mé an fèt, mi èm pa tro, moin. Non. Mé la, mintnan, ou lé oblizé. Bin, sé sa. Kan ou shant, bin non, ou pé pa fé otroman. Bin non. In, ou pé pa fé otroman, in. Voilà. Dé projé konmsa, dan bann morso konmsa, ou la fé la, la, avèk nou, la, la, bin, bien sir. Parske sa, rienk pou di, shant in ti kou shé nou, sé Kanal Austral. Sétadir ke néna in travay la été fé, néna forséman kékshoz ke ou doi mèt an valèr apré. Bin, mintnan, bonpé de jan otour de moin, i di amoin, i koné ke mi ékri tousa la. I di, lé domaz ke lo bann morso i rès dan le tiroir, koi. Donk, bien sir. Ouais, ouais. Ki sé ? Ouais, anrozistré lé morso, in album évantièlman. É pi, oui, bien sir, tout à fait, fé in klip. Évantièlman in klip. Évantièlman. Lé bon, alor. Ouais, ok. Sé in projé. Ok, alor, bien antandi. É pi, si ou vé fé in klip, ou koné ousa fo adrès aou. Tout à fait, Jean-Claude. Lé bon, ok, mi koné. Calix. Jean-Claude. Oui. É a lépok, zordi, na Kanal Austral, na dot plato, i pé prézant dé pèrsone ki fé in ti son. Mé a lépok, le Radio Crochet la té pa in tranplin pou sèrtin artis, in ? Bonpé d'artis la fé Radio Crochet, in ? Bin, sé in bone lékol. Sé in bone lékol, sa. Bone lékol, in ? Oui, voilà, voilà. Sé in bone lékol. Mi pans ke navé dé bone lékol, i fut in tan de sela. Promié, bien antandi, sé Radio Crochet. É le dézièm, talèr, ou la di, in, légliz. Légliz. Sé vré. Légliz, in. Sé vré, sé vré. Voilà, légliz. Sé vré. É na bonpé mizisien la pas par légliz. Ah, bin, ouais, ouais, moin ma fé 20 an, plis de 20 an légliz, in. Sé vré. Gitaris, basis, pianis, voilà. Mé pandan 20 an, mi té pa zoué gitar parske nou té zoué dan légliz Sint-Sizane avan, é avan té nou zoué séga. É apré, dan le, apré, larivé, apré la mizik, la mizik, é apré, lé zorkès bal. Ouais. É sa té bien dan lé zorkès bal, la. Ladan, sé sak lé bien, parske lé variété, i di. Ouais, ouais. Ladan, ou na le reggae, ou na antiyé, ou na séga, ou na slow, ou na calypso. Bin, sé pou sa, i di, la méyèr lékol, sé lorkès bal. Ouais, ouais, éfèktivman. Parske la, ou zoué de tout ladan. Ouais, ouais. Apré, an plis, kan i di bal la pousièr. Ouais. Le bal, ziska 5 èr di matin. Sé konm in boug, pli ke li antrèn, li antrèn, li antrèn. Oui. Koman, li asimil tout le bann zèr. Li devien méyèr. Oui, oui. Li devien méyèr. Exact. É lontan, bal la pousièr ziska 6 èr di matin, la pé zandarm, la pé rien, vien. Non, i kraz ali, i kraz ali. Voilà. La ou aprann travay, tout sak ou fé. Lé vré, lé vré. É la, Elvis, i èspèr fé dans in ti pé tout la popilasion de shé nou avèk son bann morso, son bann slow, son bann morso in pé santimantal, in pé dous, in pé, on diré sé dé morso in pé frazil k'i fo pa tro bouskilé parske la pèr, parske i kas son bann morso. Son bann morso lé dou, in, koné, in, parèy, bin, in kari d'shik, non, non, parèy in zorèyé na pli mzoi dedan. Sé vré ? Ouais. Ah. Fo pa blès ali, fo pa blès ali. Fo pa blès ali. An tou ka, lé gayar, in, lé dou, lé trankil, lé bien, lé repozan osi, le bann morso. É nou va finir par in dernié morso, in, pou finir lémision. Voilà, le morso, sé koman ? Des choses à se dire. Des choses à se dire. Ou la vi, nou lavé bonpé de shoz a se dir dan sèt émision ki apèl Koz pou nou, la kozé. Oui. In ? Alor, Elvis, néna in kaméra lot koté laba, é Richard ki lé an réji, la di amoin konmsa, talèr, si ou néna in ti mésaz a la fin de lémision, é ke ou vé anonsé a tout la popilasion de La Rényon é de l'oséan Indien, puiske nou na tout l'oséan Indien ki rogard anou. Oui. In kaméra laba, in ti mésaz pou la fami, lé zami, pétèt. Mé bien sir, déza pou tout lé zoditèr de Kanal Austral, mi remèrsi, voilà, mi lé kontan d'èt isi. É Jean-Claude, mi remèrsi aou, déza aou, Calix, Richard, in, é la dèrnièr foi mavé di aou sa, si sé pa ou, ou koné. É anou, bann ti zartis laba, nou té dan le noir, nou, in. Zordi, mi lé dan la limièr. Donk, tan mié, in, pourvu ke sa dir. Pourvu ke sa dir. In ? É pi, bien sir, in ti koukou a tout la fami, in, a tout lé zami, a tout lé jan i rekoné amoin. Hein ? Lé bon, ok. Épi, bin, ékout, nou di aou a la proshèn. Ou fé in ti pé de prestasion, ou sort in ti pé osi ? Bin oui. Koman i fé pou zoinn aou alor ? Bin, dèrnièrman, moin té zoué avèk lorkès Fleur de Canne. Ouais. Zistoman, kan nou la fé lé troi anrozistroman dèrnièrman la. Mé sété avèk lorkès Fleur de Canne. Ouais, ouais. Donk, nou zoué in pé avèk banna, oui. Voilà, lé bon alor. Donk, si la bezoin aou, i pé kontakt aou. Voilà, par le biais Fleur de Canne. Fleur de Canne. Ou sinon, mi pé lès mon niméro de téléfone. Lès le niméro laba, tout de suite. Le 06 93 02 28 46. Dakor. Bin voilà alor. Tout est dit. Koman i apèl le morso ? Mé la mèm la limièr ki tonm, hein. La, sa i tonm. Des choses à se dire. Mé banna di, voilà, la limièr, si i vé tonbé, la, sa i tonm. Sé pa in maloya, sa, non ? La pli, i vé tonbé, la, sa i tonm. Voilà. Ok, alor, nou ariv a la fin de sèt émision-la. Le morso ke nou sa fé, la, i apèl koman ? Des choses à se dire. Des choses à se dire. Lé gayar, non ? Hein, Calix ? Ouais, ouais. Ouais, apré, la fé dir, ouais, ouais, alor, voilà. Non, sa mèm, lété, ah bon, sété sa, alor. Sé koi le tranplin ? Ah bon, dakor. Sa, le tranplin, i lé. Lé bon, ok. Pou plonzé. Oui, bin, pou bien plonzé. Bin oui. Mèrsi, Elvis. Mèrsi bien, Jean-Claude. Mèrsi aou mèm, sirtou. Lé bon, Calix, nou artrouv alor ? Alé, ni artrouv. Lé bon, alor, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Kanal Austral. I apèl Koz pou nou, zot i koné tou lé semèn, bien antandi, sa lé sèlman a in landroi isi, sur la shèn niméro 20 de SFR, 23 de Kanal Sat, ou la shèn niméro 6, par égzanp, de Zéop. Alé, nou artrouv la semèn proshèn. Je serai, si tu m'entends, si tu le veux, je serai ton roi. Je te ferai ma douce reine, avec ton visage d'angélique. Je t'inventerai un autre monde où tu voyageras en première. Tu vivras comme tu l'entendras, et je ferai toutes tes siennes, ma douce reine, ma petite reine, ma douce reine, ma petite reine. Comme une plante, non, il ne faut pas, il ne faut pas que tu t'égrènes. Avec ton cœur de porcelaine, je ne veux pas que tu te brises, ma petite reine, ma douce reine, ma petite reine. Oui, tu es ma reine. Pour toi, aimer, c'est de partager. Oui, tu te donnes sans retenue. Tu es toujours en première ligne. Tu ne renonces jamais. Comme une pierre, tu es précieuse. Comme un diamant, je te couvrirai. Tu es la vie dans sa splendeur. Tu es le mérite de l'amour, ma petite reine, ma petite reine, ma petite reine. Oui, tu es ma reine. Ma reine à moi. Ma reine à moi. marène amoin.